Колдуунда-ла ам ийи-ле арыг музыкальный инструментилерни анаа арыг ыяш-биле кылыр болур ийин. Овур-хевирин баштай будуп, бар-чок шупту чүвезин көөр ийин, кайда үдүп. Оон ала көрүп көргештиң, хирээ-биле, оон хирээ-биле баштай улуун бо ышкаш кылдыр кезип аар. А мен бо ийдам бо белеткеп алган болза, бо шыйып алган шыйыгларым бар бе? Ийе. Бо шыйып каан черлериниң аайы-биле дыка таптыг оозу-биле кезип-кезип, дескилештир шуптузун кескеш, оон бо ышкаш үттээш, шапкам чаар. Үттээш, ол-даа билет. Чүге бо чүве мындыг деп чүве бар-дыр. Улус билбес-даа болза, хөңнү оорун. Ийе. Чүге дээрге мында мындыг ыяш бар чүвел деп турар. Ам чүге дизе бо чүвең моон тура хыл тыртар чыгышкыны күштүг болуп турар. Катап кезек бо чүве чок боор болза, тыртарга бо кезектен база чанып чоруй баар. Ындыг чүвелер чок чүвең база арай. Ышкына ашкыныптарга, дораан сына бээр ам, оозун база. Тас дээш. Ам-на колдуу дескилештир кезип алган бис. Черле аргалыг болза, кезер-даа болза, ынчаар-дыр. Хөлүн бо. Бо бистиң шыйып алган шыйыывыска дээп чешпер кеспес болза эки. Страховка дээр чүве. Страховкаң турар боор. Маа баштай мен ам кадаан дескилей, каанда. Таваргаш, оон бо шүүче-биле чушкаан түңнели бо, ындыг бо, бо дээрге ам сыйылбас дээштиң бо. Хендирбези дийин-ле, хендирбе дээр бис. Бо-даа хендирбе дай кылып каар. Чүге дизе ам бээр хыл тыртарга, бээр сыйылбас кылдыр бо чүвени тудуп алган турар-дыр. Оозун шүүчелеп алган бис, оон бо чүвени улуун балдылап алганывыс ол-дур ам. Балдылап-балдылап алгаш, сөөлүнде ам бо маа шуптузун маа-ла дескилей. Дескилей берипкеш, оон кеш алыр. Оон аъттың бажын чешпе шаапкаш, хылдаар үт-адын үттээр бис. Ам бо бичии чаап туруп каан кижи. Мен ам канчаар балдылаарын көргүзүп эгелээн. Бичии балдылагылап дей. Ол-ла бис ам бо эзиин балдылап каапкан ам, колдуунда-ла маа ажылдаар. Эвээш кижи болза, ам бо черлерин база ап болур. Бо чогум өшкү кеш эвес-тир, бо дээрге анаа тег кеш-тир бо. Оон бо кешти алгаш, ынчаар шыгыптарыңарга, бо анаа боду анаа бир кылчаргай апаар. Оон бо эптиин көрүп тургаш, кайы хире бээр, ол хире-ле бээр. Үттеп эгелээли. Ол-ла катап-ла турганче. Ынчаар чыткан-дыр, ынчаар салып алгаш. Бо кеш шынай өскээр чорбазын дээш. Эштиң ол-ла шак-ла моон эгелээн, ол шак-ла маа төндүрүп каар ам ийин. Хендир-ле шарып аай-дыр моон. Шарыпкаш. Оон ол-ла бо моон эгелээн маа төндүрген черден одура кеспес. Калбарып кээр-ле, смычоктуң жипказы калбак боор. Калбак кылдыр чеш чоруур силер. Ам бо хендирниң ажыы бо-дур бо, маа ам көргүзүп эгелээр. Алгаш, мону, ол-ла хендирни, ол-ла бодунга шарып кааптар бис. Алгаш, дыңзыдыр тыртып оргаш. Ам бо эниң оон тыртыжыышкыны күштүг апаар-дыр. Ынчангаш бо кезекти чаа шарыыр. Бо эни улаштыр үш өрү кылдыр өрүп аар сен. Үш ара туткаш-ла. Ол-ла колдуу этпээн ол.